เอาละครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Hogwarts Legacy นะครับอันนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกของผมเลยในฐานะคนทำ YouTube นะแล้วก็ตัดสินใจจะเล่นเป็นเกมแรกด้วยก็อยากได้นานมากรอตั้งแต่มันประกาศสุดยอดอันนี้คือมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าไม่ไหวละอยากเล่นนี่น่าสร้างตัวละครทำไมมันเอ้าเราก็นึกว่ามันจะเขาเรียกอะไรอ่ะเออละเอียดกว่านี้นะเนี่ยอ๋อมีให้เลือกอย่างนี้เลยเหรออ่ะก็ได้วะ โอเคแต่งอันนี้คือมีเป็นพรีเซตมาให้แล้วเราแต่งเองดีกว่าก็คือผมเป็นคนที่ชอบอ่าทำตัวละครให้หน้าตาคล้ายตัวเองอะนะก็จะพยายามทำให้คล้ายที่สุดแล้วกันนะครับอันนี้กับอันนี้ไหนดีดูแล้วน่าจะอันนี้แล้วก็สีผิวมีขาวไปเลยก็คือตัวผมไม่ใช่คนผิวขาวอะไรมากนะประมาณนี้น่าจะโอเคของอันนี้เอาไหนดีขาวไปเลยนะอ๋อโอเคโอ้มาเป็นพี่มืดเลย ประมาณนี้น่าจะโอเคครับใส่แว่นใส่แว่นไหมอย่าใส่เลยไม่ใส่หรอกไม่เอาทรงผมสีผมสีดำเฮ้ยเหมือนนินจาเลยผมดำไปแล้วกันเนาะผมเป็นคนที่อย่างที่บอกชอบทำตัวละครเหมือนตัวเองดังนั้นอ่ะผมดำไปส่วนทรงผมเนี่ยไม่น่าจะมีดูซิแว็กแต่เปรย์วันหนึ่งนี่หมดไปกี่กระป๋องเนี่ยเยอะเยอะปกติผมจะทำผมประมาณนี้แหละนะน่าจะคล้ายที่สุดละเอาอันนี้ละกันริ้วรอยบนใบหน้าหมองคล้ำตาคล้ำเล็กน้อยเราเอาหน้าขาวกระจ่างใสเพราะเราเป็นคนดูแลที่หน้าดีกระแล้วใสกระเยอะกระน้อยกระมากอุ๊ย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 อันนี้เหมือนของผมเลยนี่ผมมีไฝใต้ตาแต่ว่าของผมอยู่ด้านขวานี่ด้านซ้ายเอาอันนี้แล้วกันเท่นี่ดู
นี่เหมือนจะใต้ตาขวาจะมีเยอะไปไม่เอาเรานี้เรานี้รอยแผลหน้าเรียบเนียนนี่อะไรอุ้ยอันนี้เหมือนนิกฟิลลี่น่ากลัวอุ้ยต้องโดนอะไรมันถึงได้ขนาดนี้เนี่ยน่ากลัวอุ้ยนี่ไม่เอานี่น่ากลัวเอานี้มีแผลเล็กน้อยเหมือนเทพสีตาเราเป็นคนตาสีดำเราสีดำสีคิ้วสีดำด้วยรูปทรงคิ้วผมมันจะประมาณไหนวะอันนี้ก็ได้อยู่มั้งนะนี่น่าจะเหมือนผมมากกว่าเอานี้แล้วกันเสียงI'm eager to get to Hogsmeade. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. โทนเสียง I am indeed a student, but I could very well be able to help you. ทำไมเสียงมันก้องแปลก I'm eager to get to Hogsmeade. เสียงมันดิจิตอลอ่ะ A few cobwebs and some dust. Nothing. That was quite something. โอ้โห I am indeed a student, but I could very well be able to help you. ดิจิตอลอ่ะไม่เอากลาง It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. ความยากเราเอา normal แล้วกันไม่ยากเกินไปชื่อนะฮะชื่อของเราเป็นเด็กติ่มเนาะก็เดเร็กทิมอตี้ต้องทิมอตี้เนี่ยเด็กติ่มแล้วก็ห้องเรียนเนาะจะเป็นแม่มดกับพ่อมดเราเป็นพ่อมดเสร็จแล้วครับนี่คือตัวละครของเราหน้ามันผมไหมใช้ได้อยู่เนาะมาเริ่มกันเลยดีกว่าฉากดี It appears we are almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. ตกใจหมด Oh, Eleazar! George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatre-goers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. ไม่ทำได้นะอันนี้ตัวนิกตัวเยอะสักอย่างตัวนิกเป็นสัตว์สิ่งมีชีวิตที่มองไม่เห็นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยเห็นคนเสียชีวิตต่อหน้าต่อตามาก่อนต้องเห็นคนตายเนอะถึงจะมองเห็นมันได้เห็นผีไม่ใช่แล้วมีคนวุบวับด้วยใครกันไม่รู้
caught you before you left for Scotland. Just barely. And who is your travelling companion? A new student. นักเรียนครับ Yes, sir. I'm starting school as a fifth year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. ใช่ไหม Nor have I. เริ่มตั้งปี Of 5 course, as the other fifth years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. ก็คือเรียนนะฮะ Have you seen this? กอบลินปฏิวัติ I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, I Gone. believe he is a significant โดนโจมตีไหมอะ threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. ผมขอดื่ม It น้ำหน่อยนะ was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly to keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. มีอะไรเป็นแสงเหรอ Nor do I. มันมีอยู่เว้ยอุ้ย Merlin's beard. How did you... Wait! We do. อุ้ย เอ้าเอาลุงโอ้ลุงโดนเจียนี่ยังเห็นไหมคนตายแล้วเห็นเลยโดนดีครับเป็นโรงเรียนวันแรกที่สุดก็ทำไมไม่นั่งรถไฟเหมือนชาวบ้านเขาปกติเขานั่งรถไฟกันหมดน้องกระรอก Are you all right? You're hurt. Perhaps a bit. ไม่ Take น้อยละ this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. น้ำใบเตยน้ำใบเตยจากบาร์ใหม่เกษตร What happened? Poor George. I can't believe he... ลุงโดนเจี๊ย What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Port key? An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. I'm feeling better, sir, if you'd like to look around a bit. I would. But stay close. We've no idea who created this port key. Or why. ไปเถอะมีของให้เราฟาร์มไหมโอ้ดูหญ้าโอ้ทำดีนะทำดี
ไม่น่าจะมีของให้เราฟาร์มตอนนี้ก็รอกไม่อยู่ How far did that portkey take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, Scotland. those ruins. Do you The think... portkey was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. แล้วทำไมไอ้กุญแจมันไม่พาไปตรงนั้นเลยวะทำไมมันอยู่ตรงนี้ Mind your step. Where do you suppose your wife got the portkey that brought us here? A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. วิวดี Ancient magic? Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. เหมือนภาษางูเหรอ Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. But sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. จริงหรือเปล่า Is that ice? It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. Let's see some of that wand work you were practicing. Focus on the center. คลิกเพื่อไล่คาถานะครับโอ้สนุกโป้งง่ายจัง Excellent. เล็งแล้วกดยิงจัดไปโป้งดีนะไม่เปิดกระสุนด้วย That was a bit rougher than I'd expected. Your wand work's improving with every cast. Thank you, sir. ขอบคุณครับขอบคุณครับ Ah, up there. มีให้เก็บไหมโปเชไหนได้แหละได้กระตัง46 เหรียญ46 ปอนด์ We're close now. It's just ahead. น่าจะเหมือนGod of Warเนอะที่มันแบบทุบหีบเปิดเอาของเท่กว่าเยอะเลย Steady yourself. Reparo. แล้วของที่มันลงไปพังมันก็อยู่ข้างล่างหมดครบทุกชิ้นเลยเนาะดีสะดวกดีครับอีกเจอเขาสวยมากเลยหินเลยหินนะฮะหินพี่เอกชอบแน่ๆหินโตเกี่ยวข้องอะไรกับพี่ดอมเนี่ย
เก็บใครมาวางเงินตรงนี้45 บาท45 ปอนด์ไม้แสนงามก็จะเหมือนโบสถ์เนาะ Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. หาอะไรที่มันแปลกแต่พวกเรานี่ไงแปลกกว่าเพื่อนนี่แบบโอเคอันนี้ Professor, it's a mural of some kind. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. เป็นนักดาราศาสตร์แล้วก็นักทำนายไพ่ทำนายนั่นอักษรอะไรเนี่ยอักษรรูนมีนกอะไรนั่นจะเป็นนกฟินิกซ์เปล่าวะนกฟินิกซ์เปล่าดับเบิลดอเนาะกลัวมันจะเหมือนนี่เหมือนแขนกลคนแปรธาตุที่มันเศษผนังมันหายไปแล้วมันมีความลับอะไรซ่อนอยู่แน่ๆเลยซ่อมเสกอย่างนี้ได้ไหมวะอาจจะเป็นพวกนี้ก็ได้ลุงถือลูกชิ้น Professor, this statue. This may have been his home. บ้านเขาบุกรุกนะเนี่ยบุกรุกบ้านคนอื่นThat enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? อุ้ยเสียงอะไร What's this? Professor Fig! นี่ธนาคารกรีนก็อตธนาคารฝากตังค์ของแฮร์รี่ How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. There's that glow again, Okay, like the con glow điêu on the lại. portkey container. In Merlin's name? Godric's heart. Where are we? I don't believe it. ด้วยไข่กลนเวกเดอะกอบลินปล่อยเขานอนรบกวนเขาทำงานเหนื่อยๆให้เก็บไหมให้มีเงินแล้วอย่างนี้ขโมยเงินจากธนาคารนี่ขโมยนะคะเนี่ยเอาได้ไหมไม่ได้ปลุกอย่าหลับในเวลางานไม่เอา Hello? กลับด้วยเสียงกลนแฮมตื่น It can't be. อะไร Just a moment. อะไรที่เป็นไปไม่ได้ Welcome to Gringotts Wizarding Bank. ครับ Vault number 12, I presume. Precisely. อ๋อเหรอ12เหรอ The key?
Your wife's port key. Oh, yes, of course. This way, then. Stay close. ครับผมเฮ้ยอยากนั่งมานานละเห็นในหนังอยู่อยากนั่งมานานละ After you. จะพังไหมเนี่ย Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. How many vaults are there in Gringotts? Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a รถไฟ service. เหาะโรลเลอร์โคสเตอร์ผมนี่เป็นคนกลัวรถไฟเหาะระดับห You'll นึ่งเลย want to take a breath. ใจ A what? That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the เขา deepest ก็นั่ง part กัน of นิ่ง the เลยแล้ว bank. Settle in. We've quite a distance to go. อ๋อจอด Vault number. Vault 12. Momentous day. On your way. เฮ้ยไอ้แขนมันมีอะไรปะแดงดำ Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the porky container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Here we are. When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12 until today. ๆโองานมันง่ายเนาะนั่งเฝ้าโต๊ะอย่างเดียว จนกระทั่งมีคนมาเป็น100 ปีเลยงานมันสบายจังเลยอ่ะมีของอ้าวเฮ้ยขอเก็บก่อนดิ Vault 12. Thank you for your help. อ๋องานมันมีอย่างเดียวคือนำทางมาห้องนี้ไม่ถึงว่ามันถึงได้รู้ทำไมเราหาห้องไหนอยู่โอเคโอยตังค์อีกแล้ว What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. อ้าว Wait. ขังกันเฉยเลย Professor? That was certainly unexpected. อะไรข้างหลัง Let me think. There must be something here. Revelio, perhaps. Revelio? Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus. กด
ดมาโอเคเร็วโอเค Revelio. แวบ There, I saw something. Move a bit closer and try again. ครับ เห็นก่อนเรียนเวทดีครับ A door. Well, that's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the port key container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. เข้าไปแล้วนะแวบ Lumos! This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. But to what end, I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. Revelio. ไม่ได้ฮะแล้วจานไม่สอนแสงไฟให้ผมหน่อยเหรอจาน I see something up ahead. What is it? That glow again, Lampu. but on the floor. เสียงไม่น่าไว้ใจเฮ้ย Lumos! What happened? When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You seem to have caused the floor to change. That statue. What statue? มีกูเห็นคนเดียวอีกแล้ว I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. โอเค Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. เงามัน It เงามัน is. แปลกๆปะ The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, một the pha mà reflection tràn, turned in phải. the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. ครับสอนแต่แรกก็จบมาได้ละ Lumos Maxima Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. เฮ้ยผมจะโดนเสียบไหมเนี่ยนั่น Look out! Protego! ตกใจหมด Accio! Defendo! Levioso! Deposo! ตูนนี่แหละนี่เราก็ยิงแรงเหลือเกิน Exposo! Confringo! Levioso! ขอแรงๆหน่อยได้ไหมเนี่ยบนแรงๆมีไหมเฮ้ยกินรอ Exposo! นี่แหละ Deposo! Levioso! Protego! นี่ Confringo! นี่เราด้วย Lumos. Stay close! ครับผมเอาจาน Professor! Professor Fig! Professor, where are you? This isn't good.
Where am I supposed to go? What's happening? The wisps of magic seem to be leading me somewhere. มันจะมีอีกไหมเนี่ย That's where they're leading me. That glow again. มีอีกแล้วอันนี้เกมมันมี3ตัวเลย Lumos. Revelio. I suppose I'm on my own this time. Lumos. เดี๋ยวมีของเฮ้ย Revelio. ของอีกไหมเนี่ยน่ากลัวจังเลย Lumos. อ๋อ It seems I โอเค have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. เดี๋ยวมันก็มี I อี need ก to อะ align these statues with their reflections. นั่นนี่เนี่ยขอคาถาแรงๆกว่านี้ได้ไหมเนี่ยอะไรกดป้องกันค้างแล้วก็ตัวปิดไฟล์มันโอเคขอคาถาแรงๆหน่อยนี่เนี่ยไหนอีกโอ้นี่เนี่ยตัวปิดไฟล์เร็วเกือบนี่เนี่ยเอาทีละตัวนี่แน่อย่าเพิ่งขาดนี่หรออย่าเพิ่งขาดนี่ต้องแรงเมื่อไหร่จะได้รีดักโต้เนี่ย Lumos. Revelio. มีไหมมันมีกล่อง Lumos. วิ่งห้องอะไรอีกกันเนี่ยพาไปไหนเยอะจังเลย Lumos. เอ้าไม่ให้ไปโอเคหน้าหลังไม่เหมือนกันเสียงไม่น่าไว้ใจวิ่งผ่านจากข้างหลังไม่มีอะไรนะฮะผ่านจากข้างหน้าไปที่อื่นเลยไหนน้ำตกนี่มีตังค์สายฟาร์มอย่างเราต้องเก็บตังค์ Hello? Are you there? จาน Professor Fig. Yes. Godric's heart, I'm glad you're all right. I'm somehow back in the entry room to the vault. I don't see a way to open the door. There must be something. I'll keep looking over here. ก็คือหาทางออกเองเอานะมีกล่องอีกไหมยอดนี่แหละคนอย่างเราต้องเก็บเงินนะฮะปักหูเหรอไม่ใช่ที่นี่ขวดน้ำความทรงจำขวดน้ำเมมโมรี่ There you are. How did you... What is this place? I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere basin. That is a pensive for viewing memories. นี่เอาไว้ดูความทรงจ I wonder,
อย่าลืมดื่มน้ำกันเยอะๆนะครับ Follow my lead. ฮึบแข็งกล้าหายใจเหมือนในหนังเลย All is in place. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created... May be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes. น่าจะค and if ล้าย we ๆ are ภาษา correct, งูเนาะ Charles, ที่ the ritual wizard มี who คน completes the ใช้ได้ trials ไม่ will เยอะ prove ที themselves นี้ก็ worthy of คน that เห็น knowledge เวทมนต์ไม่เยอะเหมือนกัน and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. ทำเท่าที่ทำได้แล้วฝากด้วย That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. เจ็บ Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, ร่องรอยของเวทมนต์โบราณ but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were... It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. อุ้ยมันเปิดได้อ่ะ I was right. Ranrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's Vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have it. เฮ้ยตายไหมเนี่ย I have no patience for traitors. Now, where were we? ทำไมเป็นคนอย่างนี้ I'm not giving you anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful. เกราะน่าจะเป็นพลังจากเกราะเนอะเนี่ยโดนแสงด้วยน่าจะของดีน่าดูทำไมพวกตัวร้ายถึงชอบมีแต่ของเท่ๆไม่เข้าใจเหมือนกันเลยพลังจากเกราะ I know a way out. Professor! Oh! แวบ Are you all เหมือน right? ประตูไปไหนก็ได้เลย Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed
wholly unaffected by my magic. Where are we? It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. โรงเรียน Come. We have a sorting ceremony to get to. โรงเรียนพอดีเลยโอ้ยฉากเปิดตัวพอดีทำไมไม่นั่งรถไฟเหมือนคนอื่นชาวบ้านเขามหานี้ก็ถึงกันแล้วแบบปลอดภัยด้วยอุ้ยฉากนี่มันขนลุกเลยเนี่ยดิยอดขนลุกเลยฉากเขาสวยมากเลยดี Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems more เปลี่ยนเสื้อ appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. ได้ครับ Thank you. Ready for the sorting ceremony? แล้วมันจะมีแต่เด็กใหม่เด็กปี1แล้วที่มันปี5เด็กโขง Phineas, Nigellus, Black. Prepare yourself to meet the headmaster. ครูใหญ่ตระกูลแบล็กด้วยนะตระกูลของ Sirius Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem Enough. has... Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. อันนี้มันเด็กเข้าใหม่เลยนี่หน้าเหมือนแฮร์รี่เลย Professor Weasley, we've one more to be sorted. Welcome. You're just in time. Have a seat. Ah, yes. A bit older than the others, ไม่ aren't หน่อย you? นะครับไม่หน่อยอ่ะ You come here with preferences and preconceptions, certain expectations. I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. You do not give up easily, do you? You are undaunted by challenges that lie ahead. Yep. And your loyalty to a friend delayed your arrival here this evening. Perhaps
Perhaps you belong in Hufflepuff. อันนี้คือผมไม่ได้ไปทำแบบทดสอบเหมือนคนอื่นเนาะก็คือในเกมเนี่ยจริงๆมันจะมีแบบทดสอบให้ทำแต่ว่าผมเนี่ยมีWizarding World มี Account อยู่ก็เคยไปเล่นไว้หลายปีแล้วบ้านที่ผมได้ตอนนั้นเป็นบ้านHufflepuffก็คือผมเนี่ยไปลิงก์รหัสของ Wizarding World มาก็คือลองไปทำกันดูได้นะครับผมก็ได้บ้านHufflepuffมาซึ่งผมชอบมากบ้านเดียวกับพี่เอกด้วยดีใจมากพี่เอกครับถ้าพี่ดูอยู่นะผมเลิฟพี่มากๆผมกับเพื่อนเลิฟพี่มากๆครับพี่ก็ดีใจมากได้บ้านเดียวกับพี่เอกก็จะเลือกบ้านนี้ก็ได้ครับหรือจะไปเลือกบ้านใหม่ก็ได้แต่ผมจะเอาอันนี้นะผมชอบHufflepuffบรรยากาศมันสวยบ้านมันน่ารักด้วยไปBetter be Hufflepuff. Hufflepuff อุ๊ยเสียงเพิ่มให้ด้วยดีOh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. What the boo? Boo. Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. ก็คือไปนอนนั่นเองนะครับจริงๆเขาบอกแต่แรกแล้วแหละว่ามันจะไม่มี Quidditch เนอะให้เล่นผมอยากเสียดายมากผมอยากเล่นน่ะ It's lovely to meet you. I'm Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. คน Right this way. บ้านวิสลีย์ต้องผมแดงใช่เลยแล้วหมวกไว้กันนะ It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. Might be a bit of work, but I'm sure that's never stopped you before. It hasn't, Professor. Now, here we are at the entrance to the Hufflepuff common room. This is the entrance. Indeed. I will explain what to do, but I hesitate to do it myself as one errant knock leads to being doused in vinegar. Most unpleasant. You must tap the barrel, 2 from the bottom, middle of the second row, in the rhythm of Helga Hufflepuff. ให้เคาะถังเบียร์นะครับถังเบียร์ถังวายนี่แหละต๊อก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 Well done. Now go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're ขอบคุณค welcome. รับ I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. นึกว่าจะได้เห็นทางเข้าที่มันอลังกว่านี้นะแต่อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้สวยดีห้องมันน่ารักมากผมชอบมากเลยผมชอบบรรยากาศอย่างเงี้ย Looks like everyone's gone. Better head to the common room. Welcome to Hogwarts ดื่มชายามเช้าข้าวขยับด้วยนี่ไงน้องแมวแมวขยับไหมแมวขยับล้างหน้าแปรงฟันไม่มีอุ้ยโอเคกดได้
อุ๊ยนี่ไงอาหารเช้านี่อุ้ยห้องมันสวยมากเลยอ่ะอุ้ยทำของก็ร่วงมันดูไม่เป็นระเบียบเลยดูวางโอ้โหพูดกันนินทาจีบกันเปล่าอีกรอบดูห้องดิผมเคยเห็นคลิปมาแล้วแหละแต่โอ้โหสวยเกินอุ้ยอะไรอ่ะรดน้ำเป็นเพลงให้ด้วยอย่างเจ๋งห้องอื่นเป็นไงเดี๋ยวนี้ก็ห้องเดิมเมื่อกี้ก็จะเหมือนกันหมดเนาะเว็บไปห้องอื่นดูน่าจะเหมือนกันหมดโอ้นี่มีคนได้อ้าวต้องปลดโหยต้องปลดล็อกสวยบ้าเลยธรรมชาติปลูกต้นไม้ดีนะอยากได้ห้องนี้บ้างปลูกแทะพอดีอยู่ไทยตายปลูกแทะห้องนี้ไม่มีอะไรอุ๊ยจัดทรงมาดูกระจกเลยเนี่ยโอ้โหส่องอะไรได้ที่ไหนดูอ้าวหายโอ้ดีเซ็ตให้ด้วยเล่นได้ป่าวะเฮ้ยอย่างเจ๋งอะไรแพ้เร็วจังก็จริงอ่ะจริงก็แพ้เลยหมา3 หัวโอเคเราไปทำอย่างอื่นก่อนดีกว่าทำอะไรไม่ได้นี่อะไรอ่ะอิกนาเทียไวล์สมิธนี่อะไรอ่ะผงฟลูเหรอไม่น่าใช่เหมือนเล่นอุ้ยห้องอย่างสวย I suppose some introductions are in order. ต้องแนะนำตัวกลุ่มนี้กับเพื่อน Oh, hello. She's awfully regal, isn't she? Is that your owl? I don't know who she is. Likely one of the Hufflepuffs around here. Owls choose their own company anyway. Wait,
the new 5th year. Quite the dramatic entrance you made. Can't imagine wanting to call attention to yourself, especially since everyone will be watching to see how much you already know. I am a bit concerned. I have a lot of catching up to do. Indeed. 4 years of schoolwork is a bit... being that far behind. I'd feel so... inadequate. Of course, presumably, as a hard-working Hufflepuff, you'll prove yourself in no time. I'm hard-working too, as you might suspect. But sometimes I think I should have been a Ravenclaw. Ow. I've rather a searing wit. At least people have always told me so. I'm Lenora, by the way. Lenora Everly. Well, mustn't keep you. You've such a lot to do. Thank you แต่อยากรู้ Do you really think you should have been in Ravenclaw? Well, my brothers were. They both work in the ministry now. I suppose you could say that wit runs in the family. My aunt was a Gryffindor, though, and I've always had plenty in common with her. Determination, valor, daring. The old sorting hat was spoiled for choice with me. ก็จริงๆเลือกได้นะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากอยู่ก็เลือกได้เอาที่ชอบเลยอยากให้ใครมากำหนดนะครับว่าเราอยากจะเป็นอะไร It was nice meeting you, Lenora. Of course. Adieu. ฝรั่งเศสอันนี้ผีประจำของฮัฟเฟิลพัฟเนอะพระอ้วนอันนี้ใครที่ดูแฮร์รี่พอตเตอร์มาน่าจะพอรู้บ้างพระอ้วนรู้สึกเพื่อนคนนี้ต้องเป็นเพื่อนกับเรานี่เขาไม่ให้คุยไงกินอะไรวิบเว็บ You don't need to be frightened, little cat. นานี่เอ้าทำไมอ่ะจะขึ้นอ่ะYou don't need to be frightened, little cat. ใส่บันไดลงไปกันโอเคไปแนะนำตัวก่อนก็ได้ดูกินเค้กแม่งเลยกินอีกเฮ้ยมองเพชรเต้นได้น่ารักนี่ก่อนดีกว่า You don't need to be frightened, little cat. Sup? I can't quite reach. Come on, you went that way. Hope they can catch him. Big castle for a student to get lost in, let alone a cat. I'm sure you'll find your way all right. I mean, it can be a bit overwhelming at first. I still get lost sometimes. Welcome to Hufflepuff, by the way. Thank you. Really glad to have you in our house. I'm Arthur. Thank you. Nice to meet you. Was that your cat? No, one of the first years, I think. Don't have any pets of my own, unfortunately. My mother doesn't think too highly of them, especially magical ones. แม่เป็นมักเกิล No มีสัตว์ติดถึงจะดี I'm sorry to hear that. I think magical beasts are rather incredible. Best thing about coming to Hogwarts. Nifflers, glumbumbles, bowtruckles. I thought they were only pictures in books before. Well, Dad did bring home a puffskein once. Mum was furious. Anyway, I better go make sure the first years caught that cat. Don't want them to be late on their first day. ต้องชวนคุย Have you ever had a pet, Arthur? No. My mother's a muggle, and as soon as the puffskein that my dad brought home stuck its tongue up her nose, it went right back to the shop. แม่มักเกิลจริงด้วย Nice meeting you, Arthur, and good luck finding that cat. Thank you. Try not to get lost in the castle yourself. เรามีสิ่งที่เรียกว่ามินิแมปจะมีแผนที่ไอ้นั่นให้ไหมอ่ะแผนที่ที่พี่น้องวิซซี่มันให้มา
นที่ลับอยากได้ Oh, Uncle, this doesn't sound like you. Something's wrong. Oh, hello there. นี่ครับ You're the new Hufflepuff, yes? I'm Adelaide. Pleasure to meet you. Nice to meet you too. Is everything all right? Oh, yes. I'm just a bit distracted. Letter from my uncle. So tell me, I've been hearing all sorts of rumors. Were you really nearly gobbled up by a dragon? Yep. That one is true. เกือบโดน Not เจี๊ the ยะ typical start to a new school. That's dreadful. Well, I'm glad you made it here alive. Well, anyway, I imagine you have lots to do. I hope you have a wonderful first day. ต้องชวนคุยปลูกสัมพันธ์ Are you sure everything is all right with your uncle? Oh, yes. He travels for work, always busy. I'm sure he just wrote it in a rush. Nothing to worry about. Thank you, Adelaide. Be seeing you. Of course. And good luck. ขอบคุณครับ Is the new Hufflepuff out of bed yet? Professor Weasley's waiting for them outside the common room. อยู่นี่ไงครับโอเคไปก็ได้อยากคุยมีตัวอย่างอยู่ Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts. I've been dreaming of this day for a long time. แน่นอนครับผม Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Owls. Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. ข้อสอบโอ้อย่างหนา Here you are. Yo! What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Nani? Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Revelio. ทำยังไงโอเคเปิดให้ทุกครั้งที่เรามาดีจังเลย This way. เสียงหนูไหนหนูดี The เนาะ guide will give ใกล้ you ห้องครัว opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. อยู่ใกล้ห้องครัวอย่างนี้สบายเลยมีอาหารกิน I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. ใครมาทิ้งตังค์ไว้ตรงนี้ Do keep up. ครับ12ปอนด์เพิ่งเคยเห็นโซนนี้ของปราสาทนู้นในหนังไม่มีโคตรสวยถ้าเป็นของจริงนี่เมื่อยแล้วเนี่ยเดินขนาดนี้ Simply cast Revelio on it, and we'll see what the guide says. Rep House F Recipe Book
Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. ก็คือเดี๋ยวจะมีหนังสือล่องหนลอยอยู่เรื่อยๆให้เราคอยไปหาดูนะครับถั่วทางมันแคบกว่าที่คิดนะเนี่ยนักเรียนอัดกันตายเลยยูนิคอร์น Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. มันต้องอย่างนี้ผงฟลูจริงด้วยแล้วเดาถูกเว้ยเนี่ยมีสนามควิดดิชให้ไปเล่นแต่ไม่ให้เล่นควิดดิชอะไรของมันวะเฮ้ยยังไม่ได้ไปเปิดเนาะยังไม่ได้เปิดเลยไปไม่ได้แว็บจุดวาร์ปนี่เองยังเปิดไม่ได้เขาทำบรรยากาศดีเนาะสวย And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. โซนนี้ของปราสาทไม่เคยมาเยอะเฮ้ยนี่ไง I've always said that travel broadens the mind. ปกติก็คือวาร์ปอย่างนี้เนาะโอ้นี่ไงยังไม่มีผมเพิ่งเคยเห็นปราสาทแบบทั้งอันก็วันนี้แหละปกติเห็นแค่ซีกเดียวมันเริ่มเทิ่มเลยอ่ะไปต่อกันก่อนดีกว่ามาแล้วครับ Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. นี่มันมังกรตัวที่มันจะกินเราเมื่อกี้ปะยังไงกระดาษขึ้นยังไงอ่ะนี่มาทางนี้ That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become Aurors.
Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Heckert in charge of our students' education in that regard. มีอาชีพโปรแกรมเมอร์ไหมครับ Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. จริงครับ Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. อย่าบอกเลยเนาะมันต้องบอกไม่บอกมันต้องไม่บอกแหละ I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. แน่นอน I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. ใช่ไหม Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. มันคือสมุดพกนี่เองนะครับ ก็ใช่ไหมทำไมไม่นั่งรถไฟเหมือนคนอื่นเขา It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? ไม่อยากโกหกเนาะเราเป็นคนดีเราเป็นคนดี I did try to evade her questions, though I feel a little deceptive. That said, I'm fairly certain she suspects that we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. อะไรหรอMain Quest แล้วก็ Complete Main Quest เข้าสู่เนื้อเรื่องได้โอเคจัดไปคาถาใหม่สามารถเอิร์นได้ จากการทำการบ้านจากอาจารย์นะครับไม่นึกเลยต้องมีการบ้านอีกนี่อะไรเอ่ยก็คือคาถาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดแล้วก็คาถาไลเวทอันนี้เป็นแอคคิโอโอเคเลยโอเคเลย The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you.
Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. อยากได้คาถาแล้วเนี่ยอันนี้ก็คือจะไปเรียนป้องกันตัวจากศาสตร์มืดกันนะครับเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมานี่มานี่เฮ้ยมานี่ทำไงเนี่ยอุ้ยไม่โดนนี่นี่ไม่โดนไปไหนละมานี่Revelio ใช่ไหมไม่ได้แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ไว้ก่อนก็ได้เอ้ยอะไรอ่ะRevelio อ๋อผมครูทำไงอ่ะ Lumos ทำอะไรไม่ได้เนาะโอเคอะไรอ่ะปริศนาแมงมุมไฮดราตัวเห็บบอแล้วก็มีตัวที่อยู่ใน Fantastic Beast ยูนิคอร์นแล้วก็ตัวล่องหนข้างบนนั้นเป็นงู3 หัวยังไม่รู้อะแล้วไปยังไงล่ะเนี่ยไปอย่างนี้ทางได้เลยเหรออ๋อนี่โอเคโอ้นี่ไงน้องแมวว่าไงเหมียวน้องขาวน้องขาวมันขาวว่าขาวหรือเทาเรียกน้องแมวขอโทษครับรบกวนเวลากินเขาRevelio มันจะมีกล่องตรงนี้ปะอ๋อไม่ใช่เนี่ยมันจะมีกล่องตรงนี้ปะ Revelio ไม่มีใส่ยังไม่ได้เอาไว้ก่อนก็ได้What are you up to now? เราเปิดนี่ครบยังแถวนี้อยู่นี่ตรงนี้อีกที่นึงไปเปิดก่อนขอไปเปิดก่อนRevelio นี่ไงล่ะไม่ใช่ให้อยู่ตรงนี้เนี่ยนี่ด้านหลังกำแพงนี่อะไรขึ้นกลางหน้าจอเนี่ยมีอีกไหมคนที่ครบแล้วโอเคเดี๋ยวไปเรียนก่อนดีกว่าเนาะเพราะอยู่ใกล้ๆโอเคไปเข้าเรียนสายแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะเดี๋ยวกลับมาไม่อยากจะบอกว่าสมัยเรียนผมไม่เคยสายเลยนะฮะผมไม่เข้าเรียนเลยไม่สายโอ้เล่นโอ้ดูฉากนี่สิโหถ้าเข้าบ้านโมเดลนี่โหเท็กเจอร์อย่างหนาเลยYou can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. เอาป้าเป็นคนทำเหรอเนี่ยอุ้ยนี่ไงIs that all you've got? Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Levioso. Levioso. Now, let's try something a little larger. ต่างอะไรกับวิงการเดียม Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Okay. Remember. Levioso. Good. Well done. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts war. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. ได้เวลาแตะโหนดคนละ Levioso. Protego. Protego. นี่แน่แตะโหนดคนแล้วนี่ Let's just say lively duel. If only all my students were this adept. Not bad for a beginner. You give as good as you get. ไม่น่าครบหรือเปล่าวะเนี่ย I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Hufflepuff. Thank you. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it,
and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. การบ้านอีกแล้ว All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. มนุษย์หมาป่า If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. Oh, I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. ดีมากจริงๆนะฮะอย่าไปทำร้ายคนอื่นเลยแล้ว3 You dueled Sebastian. He's strong competition. Well done. Huh. Always thought Levioso was for first years. Not anymore. นี่มันปี5นะ Nice work. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Ooh. เอาไงดีก็สตอดีครับ In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Unsanctioned? I don't know. School rules are in place for a reason. Yes, to keep students in the dark. So many things we're deemed unprepared to know. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. Thank you เด้อจริงครับกดมีไว้แหกฮะแล้ว2อะมันเป็นสีฟ้าต้องสีเหลืองนี่เราเป็นฮับเฟิลพัฟไปไหนต่อ I've always said that travel broadens the mind. สวยอะไรขนาดนี้โอ้ดื่มน้ำชาดีกว่าดื่มน้ำถือดื่มเลย Weasley said she always found the dormitory a good place to read. ชนเขาเฉยโทษครับดีนะมันเราหลงทางนิดหน่อยมันก็บอกทางใหม่ให้เราด้วยโอเคมาทางนี้ได้น้อยมีอีกไหนอีกนี่เราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวขึ้นไปน่าจะมีอีกที่นึงเนาะแล้วก็ขึ้นไปอีกนู่นโอเคกระตกมากเลยอุ้ย What do you want? ผีไล่ตีกันไหนวางยาเด็กเหรอ
ทำอะไรนี่ทำอะไรนี่ก็จีบสาวใครกลนน่าจะเมื่อย หุ่นเมื่อยอุ้ยตัวครับอุ้ยน่ากลัวอุ้ยแมวอีกแล้วต้องเล่นเงาอย่าบอกว่ามันมีเควสหาแมวครบทุกตัวเนี่ยถึงของครูวันใหม่อย่างเนี้ยฮะไหนใกล้ละหมา3 หัวใช่ปลุกปุยปะกาแฟ Professor Ronan tends to go on เข้า a ตรง bit. นี้ Revelio. Have to remind him to finish the lesson. ไหนเอ่ย Some of us don't necessarily want him to get back to the lesson. Hello Handy resource indeed, your field guide. As werewolves, where were you? In the Goblin Rebellion of 1752? And by the end of it, the Minister for Magic was Albert Boot. No, it wasn't. Oh, what fun! I won't say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling lies. I'm not telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flat. พอจะเข้าใจละขนาดนี้อย่าเพิ่งเลย Was the Minister a boot or the Minister a flack? Stop it, Peeves. You'll get us in trouble. In trouble you will be, but you can't give Peeves a smack. She says it's a boot and he says it's a flack. Peeves, enough. You'll get us all detention. Revelio. And you're both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It was a boot and it was... เมื่อกี้เห็นแมวอยู่ไหนอะมาใช่ไหมอ๋ออยู่ข้างในโอเคนี่ก่อนโอเคแมวต้องเล่นอุ้ยมีอีกตัวนี่น้องเทาตัวเมื่อกี้ปะน้องครามนี่สีครามนี่น้องดำ I think I've learned how to get around the castle. A staircase moves and I'm lost again. แมวเยอะจังเลยเงา You wouldn't catch me. เจอละนี่แหละกระตังเอาไปซื้อของใช้อีกโดนมังกรเจี๊ย See, I'm not the only one. I'm sure lots of people are happy to write their name. เอ้ยถังนี่มันอะไรอะจะอยู่ข้างบนโอ้ยจ๊ะอ๋อโอเค Revelio. มันดูเหมือนตรงนี้แต่ว่าไม่อยู่แต่อยู่ข้างบนเหลือข้างล่างเหมือนข้างล่างมากกว่าเนอะ Revelio. เนี่ยข้างล่างจริงด้วยโอเคเรียนก่อนแมวใหม่ตั้งตัวใหม่ก่อนเข้ามาแล้ว Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin?
welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. เอ้าก็ไม่เคยเรียนน่ะ My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now.ปึ๊บแวบอากิโอมา Accio! That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. เป็นอาจารย์ที่ล่าเริงดีนะอุ้ยที่นี่สวยจังเลยที่ไหนอ่ะI've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will, but instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. The trick is to pull the sphere as far as possible, but not a bit more, or it'll fall, yes? Now, I could keep talking about theory all day, but practice is the best professor. Show us how it's done. ก็คือให้ได้ใกล้50ที่สุดเนาะมาอากิโอโอ้ย Splendid! ล่วง Not to worry. อย่างนี้นี่เอง That's it! Happens to the best of us. Very good! เฮ้ยจะต้องแบบ Don't lose your composure. เอามา Very good. Points to Hufflepuff. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. เอาดิมา
Be sharp. โอ้โหใกล้เลย That is how it's done. มาอาเขียนปึ๊บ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 เอาดิ Excellent. Watch this. อุ้ย There we go. ปึ๊บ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 พอไอ้ยา Stay focused. Here we go. โอ้ไม่ไหววะไม่ชนะละอาเขียน Brilliant. น่าเสียดาย Let us make this a bit more interesting, shall we? มีมากกว่านี้อีกเหรอลุงโอ้โหลุง I think we are well past interesting at this point. เฮ้ยนี่ I'll say. วันแรกลุง Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. เพิ่งเรียนวันแรกลุง Let us see this. That is how it's done. ได้เลยได้เลยเดี๋ยวจังหวะเล่นดีๆก่อนเล่นดีๆก่อนไป Splendid. Watch this. เขาไปเอาเราเยอะเลยอ่ะไปเฮ้ยเอ้าเฮ้ยโอ้ Not to worry. ยืนห่างไปหน่อย Here we go. เอ้ยเอาอย่างนี้ก็ได้ด้วย มา โอกาสเป็นของเราเฮ้ยนั่นพอเอ้ย ไงล่ะ Well done. Very good, both of you. Well done. ต้องจดลงสมุดพกไหม Class is dismissed. Gather your things on the way out. Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Lady. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Is Wagadu a castle, like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me,
this enormous school that seemed to be floating in midair. ลาพิวต้านี่ว่ะอยากเห็นจังเลย Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. ไม่เหงาหรอ This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. ทำไงอ่ะ You can cast spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. น่ารักชวนคุยน่ารัก Of course, you can use Accio on humans. A word, if you so will. inclined. After my brother learned. Well, you'd be using it on clothing, to be precise, Sebastian. You know it won't work on humans. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. การบ้านเรียนนอกเวลาไม่เอาไปเปิดผงฟลูต่อ Hello there. You're the new student, aren't you? ดีครับ Hello, you wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. เฟรนลี่ยังไงโรงเรียนนี้ดียังไงชอบอ๋อ Revelio. Off on another adventure, are we? ห้องน้ำเฮ้ยจะมีเย้ยนันนี้จะมีเมอร์เทิลปะเนี่ยแวบ Revelio. ข้างล่างมีอะไรอ่ะแต่ว่า Don't get too cocky simply because you had one victory over Sallow. He never backs down from a fight. อันนี้ห้องเรียนสัตว์มืดหลอกอยู่นี้เหรอไม่ใช่นี่ห้องอะไรวะห้องคล้ายๆกัน Revelio. ไปไหนต่อดีมีเมนเควสอยู่
เปิดให้ครบไหมชอบเปิดให้ครบดีกว่าจะให้เดินทางสะดวกวิ่งอะไรลวก Have you been in any other common? เราต้องทำอะไรได้ Levioso นี่ไงล่ะขอดูดาวนี่จะบอกว่าเรเวนคลอว์เนี่ยไหนหน้าตาตลกยุ้ยโน่เดินทะลุเฉย Revelio เพิ่งได้แผ่นเดียวเองเหรอเอาละต้องสำรวจอีกเยอะเลยLevioso ต่างอะไรกับวิงการเดียมเลวิโอซ่าอยากรู้จังใช่นี่ไงเดวินคอ My young friend. นี่ปะนี่เดี๋ยวค่อยไปตรงนี้ก่อนห้องเดวินคอห้องดูดาวแต่วันนี้ใกล้หอเดวินคอแล้วถึงหมายรักใครก็ไม่รู้ไม่ใช่อันเนี้ยหอเดวินคอมันจะมีนกใหญ่ๆสวย Professor Weasley is easily my favourite. Her wand work is exquisite. Transfiguration starts with me. Her potions. I like to have a recipe to follow. Revelio แบบนี้แต่ว่ายังไม่มีอะไรแสดงว่าต้องใช้อะไรกับมันได้ You should hear Shah talking about divination. It's a wonder, oh my. นี่ไงล่ะปัง Slow coach! Slow coach! ปราสาทมันใหญ่จังเลยอยากเล่นกับน้องอะเล่นไม่ได้เหรออู้ยอย่างสุดดูได้ไหมผมดูไม่ได้เฮ้ยเนี่ย Revelio อุ้ยโทษครับขอโทษครับอัน
นนี้มันห้องนี่ที่แฮร์รี่ลงมาหลบข้างใต้ตอนที่ดัมเบิลดอร์ตาย ใครยังไม่ได้ดูหนังก็ขอโทษนะครับตังอีกแล้วตังไปเราลงกันดีกว่าผงฟลูครบแล้วตรงนี้อยู่นี่ไปตรงนี้ปักไว้เราก็ใช้ผงฟลูดีครับทำขนมปังไม่ใช่นั่นผงฟลูอันนี้ฟลูนะครับฟลู FLU ฟลูเจอแมวต้องเล่นก็วันนี้อาจจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แนวนี้ผมจะคอยอัปเดตเรื่อยๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับ Hogwarts Legacy นะครับต่อไปนี้สวัสดีครับ